Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi bưp wa dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tơña hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta. Ră anai yua hơget rĭm thŭn, sui thŭn jun blan laih kơ bruă kơ ta ƀu thâo čih ôh, kơ mơ̆ng anai pơtlon dih. Pơ mơ̆ng anai pơanăp hiư̆m pă, tui kiăng gơmơi kiăng pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang gơmơi ƀu ruă ruê tơlơi čun dua ayŏng adơi gơmơi anai. Yua anŭn wa ñu, kâo kiăng tơña. Yua lĕ. Hiư̆m pă kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ñu dŏ lăng kơ bruă ta ngă ră anai. Tui ih ƀuh. Yua hăng tơlơi đaŏ anai hlâo hă, ƀôdah hăng tơlơi gêh gal kơđi čar anai hlâo. Anŭn ih pơblang lĕ tui ih ƀuh. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh snei wa ñu. Kơ yua đưm dih, anŭn yơh, ană Dega ala tăp kơ či čang drơi, tơdah drơi lač đưm hlâo dih, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, si ngă, jing anŭn ñu pia, ơi Bham Êñuôl, nao kâo tơlơi êngiê. Nao kâo msĕ si tơlơi găl kơ mơnuih pô lŏn. Ñu pia dŏ người bản địa, dŏ nhân quyền. Ƀiădah kăn dưi lĕ mơh. Nao tuč si ngă. Jing dua Yuăn. Yuăn tĭng kơ Cộng sản Việt Nam, jing Đắc Việt ăt kiaŏ bi mdjiê Bham Êñuôl mơh. Ană Dega tơ mơh. Mă Yuăn miền Nam. Hlơi pô, jing Ngô Đình Diệm mă krư̆ Bham Êñuôl mơh, wăt đi bih liu, wăt đi ngông nia kơdăm bĭt nao tơ ñu. Ƀiădah kăn hal tuč ñu ƀuh arăng krư̆, jing ơi khua drơi Bham Êñuôl tơ ñu huĭ hă. Đuaĭ tơ tluôn, êran wĭt truh tơ Dak Lak nao hlơi Cộng sản Việt Nam. Nă, msĕ snăn. Anŭn jing msĕ si tal hlâo, tơlơi mâo jing ôh, ană Dega drơi. Bi kơ gŭ tơ anŭn si ngă, jing leh, jing arăng lăk đô, dŏ Ngô Đình Diệm năm 1963, anai hă. Dŏ ơi kơi arăng Nguyễn Văn Thiệu. Leh anŭn dŏ phó, dŏ tổng thống Nguyễn Văn Thiệu anŭn. Dŏ ơi kơi arăng dŏ, ñu pia phó tổng thống hlơi pô. Đình Du. Nguyễn Đình Du. Dŏ ơi kơi arăng, jing hlăk anŭn anŭn. Leh lăk đô anŭn. Snăn pŏk Bham Êñuôl ngă tỉnh trưởng. Snăn leh anŭn Bham Êñuôl ngă tỉnh trưởng, snăn jing ơi Nay Luett ngă tổng trưởng Bộ Phát triển Sắc tộc. Bĭt hŏng msĕ si tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Ih ƀuh yơh? Snăn jing bắt đầu ñu yua hŏng tơlơi phao ktuang anŭn. Nao hŏng vũ lực ñu pia. Ƀuh yơh. Snăn jing tơlơi anŭn nao hŏng phao ktuang. Jing khan ling tĭng kơ Yuăn ăt lu msĕ si ră anai mơh. Ană Dega drơi anŭn dŏ mơh, mâo dŏ mơh. Phao jing ƀiă, ktuang jing ƀiă, mơnuih drơi jing ƀiă mơh. Ƀiădah hlăm anŭn arăng lợi dụng drơi hă. Ih ƀuh yơh. Ti anôk cộng sản lu, ti anôk cộng sản kơtang Yuăn ñu mă khan Êđê yơh. Nao blah. Ih ƀuh yơh. Nao bi kơdơ̆ng hŏng cộng sản anai. Nao blah, thậm chí lĕ dưi blah cộng sản, jing khan Nguyễn Văn Thiệu, Čhum Abrung, nao blah khan Êđê drơi lĕ, snăn lah. Snăn jing cộng sản đuaĭ leh, thua leh. Ƀiădah tơ tluôn anăm tuh anai nao phao. Mâo mâo mdei ôh. Snăn leh phao lŏ tuh anai dơ̆ng mơ̆ng rŏng lĕ. Snăn jing thâo yơh, khan Y Thiệu. Ñu pia khan dŏ biệt động quân, khan nhảy dù. Nao. Snăn Êđê drơi lŏ blah dua nah, tlâo nah. Snăn jing tơlơi anŭn ñu mâo thâo jing ôh, bi rai nanao. Hlŏng truh kơ drơi ră anai hĭn ăt msĕ mơh. Si ngă drơi ƀuh ră anai. Jing kơ tơlơi anŭn si ngă, hlŏng truh, anŭn kâo yăl dliê truh kơ thŭn 75. Dŏ pơ dliê ăt msĕ snăn mơh. Yuăn tiŏ mơnah, tiŏ bi djiê, tiŏ bi rai. Jing tơlơi anŭn si ngă, truh sa thŭn 1986 nao pơ čar Mi. Dŏ sa kdrêč, sa kdrêč thŭn 1992 nao pơ čar Mi. Jing yơh. Snăn bắt đầu truh kơ thŭn 2001. Si ngă ñu jing, lŏ rŭng dơ̆ng. Ăt msĕ si dŏ đòi, dŏ ñu pia nhân quyền anŭn mơh. Hlŏng truh kơ drơi ră anai hĭn. Ih ƀuh yơh? Jing kơ tơlơi anŭn snăn drơi ƀuh si ngă, ñu mâo thâo jing. Ñu mâo thâo jing ôh, jing lĕ. Ană Dega ala tăp ngư či čang drơi. Ñu lu êlan, lu dră. Ñu nao, wa ñu. Msĕ si drơi ƀuh, kơ ka drơi dŏ čih anăn kơnuai ăt msĕ mơh. Pô anai ih kâo anăn ñu brơi tơ anai, tơdah arăng dưi đru, arăng dưi mtlaih jing sang Aê Diê Mi, anai yơh. Hưn anăn mô̆ ih, anăn anak ih, anăn čô ih. Čang kơ arăng thâo, tơdah arăng mâo tơlơi khăp, tơlơi pap iâu ih, nao pơ dih. Ƀiădah si ngă pô anăn wĭt lač, mâo dưi ôh. No, Mi lač ñu mâo brơi ôh. Ƀiădah tơdah jing nao si ngă si ƀuh, ñu mâo mâo mơnuih mâo dưi nao ôh. Ƀơi lĕ ñu mâo dưi nao si ngă, jing ñu lač drơi nač. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ƀing arăng lač arăng trŭn brơi anăn ñu, djŏ hơjăn ñu ôh, brơi wăt mô̆ ñu. Tơdah mô̆ ñu dŏ ti Việt Nam, ăt hưn mô̆ ñu ti Việt Nam mơh. Anŭn yơh. Anak ñu ti Việt Nam, ăt čih ti Việt Nam. Snăn ñu liên quan, leh anăn arăng srăng iâu ñu, leh iâu mô̆ ñu dai. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu lač nô, ñu mơčang ôh. Snăn jing tơlơi ană Dega drơi dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ ră anai ñu mâo thâo jing bruă. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing tơlơi anŭn. Ƀiădah tơlơi ih lač msĕ si tơlơi đaŏ anŭn, ƀa jai. Si ih ƀuh. Tơl mục sư Ƀon Čai Ačan ñu hia tơ sang Aê Diê anai yơh. Ñu laĭ si ngă phŭn dŏ lu snăk mục sư mơ̆ng tơña hrơi tơ anai. Ih ƀuh mơ̆? Si ngă, ră anai mơ̆ lŏ ƀuh ñu laĭ. Kâo drơi pơmĭn drơi ƀuh yơh. Drơi thâo yơh. Ti Việt Nam ăt msĕ snăn mơ̆ gơ̆. Ti ala čar Thái msĕ snăn mơ̆. Ti ala čar Mi drơi. Ană Êđê jŭ kŏ drơi ăt msĕ mơ̆. Msĕ mơ̆. Si ngă lu phong trào đôč. Si ih ƀuh hlăm klei mơ̆ lŏ lu ôh, mơ̆ lŏ jing ƀuh mục sư ôh, si ngă. Ñu dleh snăk. Si ngă mrô sa ih ƀuh, yơh mơ̆. Tơdah ih dŏ ngă mục sư, tơdah ih dŏ quan mục sư, prăk sang ih, yơh mơ̆ wa ñu, ñu mơ̆ lŏ quan ih mục sư ôh. Prăk điện ih, ñu mơ̆ lŏ quan ih mục sư ôh. Djăp dŏ dô, jing bắt buộc ih phải lui mục sư ih. Ih nao duah prăk. Ih nao ngă hlŭn Thái. Tơdah ih dŏ ti Mi, ih nao ngă hlŭn Mi. Yơh mơ̆. Ih ngă hlŭn Mi, ih hmâo prăk điện, ih hmâo prăk sang, ih hmâo prăk ih deh, ih hmâo prăk ih ƀơ̆ng. Yơh mơ̆. Snăn jing djăp bruă drơi ngă ñu lệ thuộc tơ anăn ai. Snăn jing mơ̆ lŏ jing ƀuh mục sư, mơ̆ lŏ jing ƀuh. Luč jih yơh jing nal tuč. Yua kơ klei prăk, yua kơ klei ñu pia drơi dŏ hơdip. Jih klei anăn ih ƀuh yơh, snăn drơi mơ̆ mâo klei dưi ôh. Jih hlăm klei anăn tơdah ñu jing mục sư, tơdah drơi nao sa pruih ruih sai lan ăt dưi mơ̆, drơi mă mnuih, ñu pia akŏ phŭn, dŭm čô mnuih, leh anăn dŭm ñu dưi brơi kơ mục sư anăn sa hruê. Mâo lu ôh thâo ñu brơi 12 đe mơ̆. 100 čô dŭm, bơ drơi tơ anai čang truh 1000, dŭm sa mlan ñu brơi kơ mục sư dưi. Ƀiădah ñu mơ̆ ngă ôh. Jing kơƀah klei bi mguôp. Ih ƀuh yơh, snăn jih bruă drơi ngă. Knhal tuč ñu tan vỡ, tan nát jih, ñu mơ̆ mâo klei dưi ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm, jing hlŏng kơ anai jing drơi kơƀah klei gum guôp. Ih ƀuh yơh. Klei nač, klei phĭ, klei ăl, klei rŭng răng, klei bi kĕ bi lŭn drơi lu snăk. Klei gum guôp mơ̆ mâo ôh, snăn drơi mơ̆ mâo klei dưi ôh. Ih ƀuh yơh, snăn jih klei anăn, snăn wa ñu. Tui si kâo ƀuh. Bơni ih lu. Yua anăn ayŏng adơi ih hmư̆ laih dua plei pla ƀuôn sang dua ayŏng adơi kơmơi anai ruă ruê. Tui dah ta lĕ ta nao klei gum guôp ih. Tui ta dŏ čar Thái anai ih ƀuh anai ñu dŭm pluh čô mục sư ih thâo. Tui si kâo thâo mục sư ƀơi anai ñu lu yơh. Ƀôdah ta lĕ gum guôp čô 12, čô 12 anai ñu tổng số ta dŭm čô. Tui si kâo thâo ƀơi anai. Lu mơ̆, drơi truh kơ 600, 700 yơh đơ drơi. 800. 800 yơh. Kơ mục sư ta lĕ mă 30 čô wĕ mục sư. 30. Anăn yơh. Ƀiădah knhal tuč sang kơ ƀing mơ̆ lŏ mâo mục sư ôh, anăn mơ̆ lŏ thâo. Anăn lah wa ñu. Leh mơ̆, ayŏng adơi, pap ñe, brơi mĕt wa ayŏng adơi mơi, wa tơña anai, tơlơi tlao mơ̆. Đe ih hmư̆ kơ mơi ruă ruê tơ ayŏng adơi kơ mơi anai. Yua tơ anăn lu mnuih. Pă lŏn čar Việt Nam kơ kai. Pă mơi dŏ lŏn čar Thái anai msĕ mơ̆. Leh lu ayŏng adơi pơ Mi tơ msĕ mơ̆n. Ta đaŏ yơh, yua laĭ kơ Ơi Adai yơh. Kơnang Ơi Adai yơh, djru mă. Kiăng tui ñu lĕ ta đaŏ yơh, kơnang Ơi Adai. Yuan lĕ vì tôn giáo thôi, không cần biết chính trị, anai yơh. Kiăng ih ƀuh anai hiư̆m pă chính trị tôn giáo hiư̆m ñu. Ñu mdê hă ƀôdah song song. Ñu laĭ dŏ chính trị hŏ tôn giáo anăn tơdah drơi ksiêm mơ̆n ñu mdê mơ̆. Chính trị lĕ ñu bê, ñu mdê ñu dê bruă đĭ čar ñu mơ̆ nao djŏ hŏ tôn giáo. Tôn giáo ñu mdê mơ̆. Klei kơ dŏ hing hing. Ih ƀuh yơh. Ñu laĭ hlăm hdruôm hră klei Ơi Adai blŭ. Tơdah sa čô ih ngă dua čô khua, jing ih srăng khăp kơ sa čô khua lĕ ih bi mŭt kơ sa čô khua. Ih ƀuh yơh, sa ih đe rơdui, kơ anai ih anăn lah. Sa čô ih pŭ tơ pha, sa čô ih bi hua tơ lăn ih đôč. Ñu mơ̆ mơak ôh. Snăn tơdah sa čô ih, tơdah ih pô anăn jing bruă đĭ čar. Brơi ih ngă bruă đĭ čar yơh. Tơdah pô anăn jing ih mục sư, brơi ih ngă bruă hlăm sang Ơi Adai yơh. Snăn ñu, mdê mdê pơkhua ñu. Snăn kơ ñu, ñu mơ̆ mâo sa nah ñu bi mŭt, sa nah ñu khăp ôh. Ƀiădah ih nao dua jing sa nah ih khăp, sa nah bi mŭt. Snăn jing mơ̆ mâo djŏ ôh. Snăn hlăm dŏ bruă ih lač. Bruă đĭ čar, plah wah bruă hŏng klei đaŏ. Hŏ Ơi Adai. Pơ kiăng tơ ih pơblang kơ tơlơi Yuan pia chính trị, ih si ngă chính trị, chính trị kinh tế đôč hă ƀôdah chính trị về cuộc sống anai. Yua ñu giải thích giải nghĩa ñu về chính trị anăn. Si ngă. Chính trị lĕ tui si kâo hyu snei. Chính trị lĕ lăn čar kơ đĭ čar ñu. Kinh tế lĕ klei kơ ñu pia duah ƀơ̆ng huă blei mnia. Msĕ si ñu pia, msĕ si ih hrăm ƀăng ti ala čar Thái Lan anăn tŏ ih ngă. Tơ mâo ih về kinh tế, ih ƀuh yơh. Tơlơi ih ư, ih pă, ih kơnăp, ih mñai, ih hrĕ kơ UN ñu mơ̆ čang ôh. Yua ih hrĕ ñu chỉ nhận ih bruă chính trị. Chính trị lĕ jing ih akâo kơ kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam, lu mta, mrô sa, si drơi ƀuh, thŭn 2001. Akâo kơ kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam, ba wĭt klei êngiê klei đaŏ, ba wĭt lăn rai, leh brơi klei êngiê klei băt hiu. Anăn yơh, anăn ñu pia chính trị. Bơ kinh tế lĕ, klei kơnăp mñai, klei ư ih pă, klei dŏ anai dŏ adih, klei rơmă lăn ala mơ̆ lŏ mâo ôh, ih ƀăng kơ ñu, ih hrĕ kơ ñu, Đa ăt ñu ñu pia jih lĕ čuk hma čuk lăn ih mơi ih lu blư̆ ăt ñu cho phép mơ̆n. Ƀiădah ít khi đôč ñu ủng hộ ih dŏ anŭn. Kơ yua anŭn lĕ jing ih lah mă bruă ñu lĕ. Tơlơi duah ƀơ̆ng huă ih kém koi lĕ anŭn ih duah tlĕ huă mơ̆ tah anai dih. Snăn jing ñu mă đei ư ôh dŏ. Snăn tui si kâo thâo săng wa ñu. Ok. Bơni ih lu, yua anŭn kơ tơlơi phương hướng chính trị về tôn giáo anŭn ta khŏm thâo pơñen. Chính trị ƀu djơ̆ riêng kơ chính trị về đất đai, riêng chính trị về ñu yua anŭn chiến tranh yơh. Chính trị lĕ mơ̆ng anŭn chính trị kinh tế ñu yua chính trị mơ̆n. Kiăng tơlơi kơ ƀuh hŏ. Pơ riêng kơ tôn giáo lĕ lu ayŏng adơi ta Yuan cộng sản, hơnai met wa ayŏng adơi plơi pla ta, hơnai lĕ lu mơ̆n kơ tơlơi ñu lĕ tôn giáo với chính trị anai. Anh không nên đấu tranh với chính trị, anh là người theo Chúa, anh cứ cầu nguyện Chúa thôi. Anŭn gah kring mơi, gah huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, lu kring. Tơm ƀing đaŏ ƀu dưi ngă bruă dêh čar ôh. Anŭn kâo pơhmutu, sa čô đaŏ. Ih ƀu kiăng ngă bruă ôh, kơ wah lač čô sang wah, ih ƀu kiăng ngă hma ôh. Anŭn tui kơ ƀuh kơ ñu yua kinh tế, chính trị với tôn giáo. Ñu hmâo kơ tôn giáo ñu khŏm hmâo chính trị. Yua dah ta thâo mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ih lăng, hră phŭn tŏng ih thâo. Wơ̆t kâo pô kơ ră mơ̆n. Hmâo tơlơi pơsua lŏn lah. Ƀu djơ̆ ih sa đaŏ iâu laĭ đôč. Mrô sa ih kơnang Ơi Adai iâu laĭ. Iâu laĭ kơ, iâu laĭ čĕ Ơi Adai ñu brơi tơlơi ta rơgơi. Tơlơi thâo hluh. Čar ƀai ƀu gưt Ơi Adai. Ñu kơ quyền Ơi Adai brơi nao prai. Pơ čar Êjip ih ƀuh. Yua anŭn ñu tui hăng ta ƀuh ră anai, hă anai ñu cộng sản ñu ƀuh hơdră laih, ñu thâo laih hơdră anai. Ngăn chặn pih kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu brơi kơ thâo kơ bruă kơ dêh čar ôh. Kiăng đaŏ Ơi Adai. Anŭn kâo pơhmutu tơlơi đaŏ Ơi Adai, anŭn kâo pơhmutu sa čô ta đaŏ. Ƀuh mơnuih rơpuh pơ anăp dih. Ih ƀu kiăng nao rŭ kơ ñu ôh mơ̆ tơ. Dŏ ih wah lač ñu thâo gŭ mơ̆. Sa hŏ. Dua dơ̆ng, ih ƀuh arăng ruă duăm. Arăng kơpă asơi. Ih nao ih wah lač đôč ih wĭt pơ sang. Sa ngă ñu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆. Ñu lĕ tơlơi đaŏ ƀu hmâo pơdah bruă ngă yơh. Hră Yakơ črăn 2 lĕ, tơdah ih hmâo pơdah bruă ngă jing tơlơi đaŏ djai. Djai. Yơh lah. Yua anŭn anai, hră Yakơ ñu lĕ tui ta ƀuh anŭn. Tơlơi đaŏ khŏm pơdah bruă ngă. Si ngă bruă ngă. Ih čuh lŏm wah lač, lĕ ih hmâo hơbăt brơi, ƀĕ. Dah ih hmâo ia drao. Ih khŏm djru kơ ñu, mrô sa kơnang Ơi Adai. Yơh lah. Yua anŭn, anŭn anai Yuan cộng sản hă anai ñu lợi dụng mơ̆ng anai ñu hră ƀing cộng sản anăm lĕ ñu hmâo hrăm, ñu hrăm lu. Yơh lah. Thậm chí yang sat ñu plư Khua Yang Yêsu hăng pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Yơh lah. Ih ƀuh ñu thâo Khua Yang Yêsu, ñu anŭn, pă anŭn, ană Khua Yang, ană Ơi Adai. Ană Ơi Adai. Lông lăng 40 hrơi 40 mlam anai yơh. Ih ñu lĕ ană Ơi Adai, tơdah ih ană Ơi Adai sĭt ih rơh pơtâo. Rơh pơtâo anai. Kiăng ƀañ pŭng, ih ƀơ̆ng bĕ. Ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn Khua Yang Yêsu lĕ hiư̆m Khua Yang Yêsu lĕ, ta khŏm ƀing lĕ thâo pơñen tơlơi Khua Yang Yêsu lĕ. Ană mơnuih ƀu djơ̆ hơdip kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Yơh lĕ. Ta phân tích djai ngă dŏ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Ta pơmĭn dih dih mơ̆, tơdah ih hơdip sa ƀơ̆ng pĕt, ƀơ̆ng pĕt ôh. Anai yơh, ƀu hmâo tơlơi hiăp ôh, ƀu hmâo kơ tơkơt jing. Jing ai mang yơh. Jing ai mang yơh. Hmâo tơlơi mĭn sĭt mơnuih tơ. Sĭt mơnuih anŭn. Mơ̆ng hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă khŏm hmâo tơlơi mĭn. Tơdah ih lĕ sa tơlơi mĭn hmâo mơnơ̆ng anŭn, anŭn ñu khŏm đĭ đôč. Kiăng ta kơ ƀuh anŭn. Yua anŭn lu ƀôn sang ta čruk lan. Snăn tŏ anŭn, snăn wa ñu. Lăm êlan ñu pia kleng tơlơi Ơi Adai blŭ. Kâo lĕ anŭn ih drơi ƀuh mă msĕ si tơlơi thâo săng kơ đôč. Drơi mơ̆ djŏ jing mục sư ôh ƀu yơh. Snăn jing lu snăk tơlơi Ơi Adai blŭ tăp năng kâo hlŏng mơñam hŏng mô̆ kâo ƀu pur mơ̆. Msĕ si ih lač. Ñu lač si ngă, ih mơ̆ čŭt čum ao, aguah rơjuh, ih mrăk ƀĕ huai ñu lač. Bơ kâo lĕ jing kăp djă prăk đi noh sang Ơi Adai, mrô sa. Dua lĕ kâo msĕ si wah lač leh ruĕ dŏ sang Ơi Adai anai, wah lač kơđăm. Jih pô blŭ, ih ƀuh yơh, kâo yơh, kâo mơnao. Si ngă tơlơi kâo mơnao jing snei. Lăm lăm ai tiê kâo mơjăk ôh jing, leh mơjăk kâo dlăng si ngă dŏ krah gŏ sang kâo tơlơi hơdip. Blŭ mơ̆ djŏ ôh kâo mơčang nao ôh kâo mơ̆ mơ̆ čang pơklŭ jing. Kâo dŏ ti kơpur gŏ, snăn jing. Mô̆ ană kâo ñu jak kâo nao ƀĭn. Kâo wĭt lač si kâo lač kơ ñu snei. Ơi Adai lač lu kâo iâu, ƀiă kâo ruah. Ih dlăng ih. Hlơi bô ñu đŭng đuaĭ, hlơi asar ñu dôk. Sa kâo lač. Dua Ơi Adai lač. Tơdah ih đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀuh yơh, sa ruăt ƀŭk ih ti dlông boh kŏ mơ̆ luh ôh. Leh arăng srăng bi mdjiê di ih kơ yua kơ anăn kâo, kâo brơi ih blŭ wĭt dŏ anăn, ih wĭt lač tơ kâo dŏ anăn, ih thâo dŏ anăn kâo nao ƀĭn kâo lač. Ih ƀuh yơh. Snăn jing si ngă, Ơi Adai lač. Ơi Adai mơyang ƀơ̆ng hĭn kơ đao gưm duan hăm mta anai. Ñu kah bha tơlơi blŭ mơnuih. Ñu bóc tách Yuăn lač plah wah dlô hŏng klang anai. Drơi ƀuh msĕ snăn. Ƀiădah si ngă Ơi Adai lač. Lu kâo iâu ƀiă kâo ruah. Ih ƀuh yơh. Leh anăn si ngă ñu lač, kơnhal tuč. Arăng srăng bi mdjiê di ih kơ yua kơ anăn kâo. Ih ƀuh yơh. Sĭt drơi ƀuh. Tơlơi blŭ ñu mơyang. Drơi mơ̆ dưi thâo ôh. Ƀu ñu lĕ tal hlâo lĕ sa ruăt ƀŭk ih tơdlông pơkŏ kăn luh lĕ mơ̆. Snăn jih tơlơi anŭn drơi mơ̆ thâo bĭt ôh. Ih ƀuh yơh, anŭn tơdah ñu jing mục sư, jing thâo ñu giải thích. Tơdah ñu jing mục sư ñu ƀuh ih làm. Ƀu drơi ih kâo drơi lăng mă Yuan, Yuan laĭ cưỡi ngựa xem hoa. Lướt qua drơi mơ̆ thâo sang ôh, tơlơi Ơi Adai blŭ wa ñu. Jih tơlơi anŭn. Snăn ñu pia boh blŭ Ơi Adai jing yang. Tơdah ih pơmĭn snei djŏ snei, pơmĭn sdih djŏ sdih, ƀiă dah hăng tuč jing. Dŏ anŭn ñu djŏ hĕ, mơ̆ dah mơ̆ djŏ drơi mơ̆ thâo ôh. Ih ƀuh yơh, snăn drơi ƀuh, ñu pia tơdah drơi laĭ dŏ sĕ ih laĭ kơ nuê, kinh tế ñu đi đôi chính trị jing djŏ. Sĭt chính trị ñu đi lên, tơdah ih mơ̆ laĭ ôh mơ̆ tơlơi Ơi Adai. Kinh tế ñu đi xuống. Chính trị ñu đi xuống lĕ kinh tế ñu đi lên. Yua yang ih thâo dŏ anŭn, ih ƀuh thŭn 2001. Chính trị hŏ kinh tế ñu đi đôi, si ngă. 2001 cà phê chỉ có 4.000 thôi. Năm 95 là cà phê 55.000, ih ƀuh yơh. Sa tạ cà phê lĕ jing 1 cây vàng, cây 5 phân, ih ƀuh yơh. Kinh tế ih ñu pia ổn định, an toàn, snăn chính trị ñu mơ̆ mơ̆. Cà phê ih 4.000 kinh tế ñu, kinh tế ñu đi xuống là chính trị đi lên si ƀuh. Arăng ur krao, dreo. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ jih tơlơi anŭn tơdah drơi mkă, hăng dŏ tơlơi Ơi Adai blŭ, hăng tơlơi lŏn ala ñu, hra wa ñu. Snăn jih tơlơi anŭn, snăn kâo wĭt laĭ msĕ snăn. Ôkê. Tơm anŭn. Bơni ih lu yua anŭn tơlơi ta blŭ anŭn mơnuih ta tơlơi đaŏ ta wơ̆t kơ bruă ngă ta ƀuh mdê mdê. Mdê mdê. Samơ̆ ta ƀuh mdê mdê hiư̆m pă kiăng ta thâo pơhiăp kơ lĕ tơlơi hơdip ta. Yơh ƀă? Yơh lĕ. Yua anŭn pô pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ leh. Lu kơ iâu ƀiă kơ ruah. Yua čang ngă, yua ta ƀu thâo hơdơr pô pơhiăp anai pơ lah. Wơ̆t ta dŏ hă anai, ta dŏ mơnuih tị nạn Thái Lan anai. Yơh lĕ. Yua hơget ta ƀu đaŏ čih ôh. Yua hơget lĕ. Đa lĕ mục sư lĕ kăn đaŏ lĕ mơ̆. Anŭn rui kah mơnơ̆ng yă mơnuih nao. Kah lĕ kah yă. Lăm hơdeh ta đuč. Mục sư lĕ ta mĭn mục sư đa krư̆ 10 thŭn, ƀôdah 7 thŭn. Yua hơget ñu ƀu đaŏ ôh lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai hmâo phara lĕ mơ̆. Anŭn tơlơi anai pô pơhiăp Ơi Adai ñu brơi kâo lĕ rĭm čô ta. Ta pơñen. Ta thâo pơklă. Ơi Adai ñu ruah ƀu djơ̆ kơ mục sư ôh. Tlaih anai yơh. Yơh lĕ. Ơi Adai ñu ruah pô hlơi ngă tui. Ră anai wơ̆t ih hăng kâo lu ayŏng adơi plơi pla ta hă anai. Ta rơ̆ pơplông tŏk đuaĭ hă. Yơh lĕ. Ta ka thâo ôh kâo lah hmâo mă mơyah. Kâo lah dưi truh plơi hiam ta ka thâo. Ka thâo. Kơnơ̆ng ta pô ih ta thâo. Yơh lĕ. Ta thâo ta pô. Dah ih lĕ pô dih ta thâo mă ôh sơkai dih lah đaŏ tlaih lah. Ñu sum ao sum yâo ao jăk ih. Dih đĭ mơ̆ ngă mơtao sang prong mơ̆ hiam. Lu kơnơ̆ng djuai tŭ jum kơ ñu. Ñu anai tlaih. Ta dưi thâo. Thâo. Ñu pô ñu thâo. Lŏ anai kâo ruai tlaih čun klĕ kơ hmâo kâo dŏ hlâo dih 2001, năm 99 anŭn. Kâo dŏ lăng phim anŭn, anŭn kâo ka tŭ tơlơi đaŏ ôh. Kâo mrâo tŭ tơlơi đaŏ đôč phim lăng phim Thái Lan. Yua anŭn anŭn sa boh čar anŭn lĕ Ơi Adai iâu wĭt. Hlơi dŏ trah jia, pă đĭ pơdlê, hlơi dŏ pơƀin, pă đĭ pơdlông. Anŭn hmâo sa hrơi. Laih dơ̆ng, pih pang ană čô plơi pla ñu tlaih đĭ pih yơh. Pơ dŏ sa čô ñu hăng dua čô ƀiă mơduôn hăng yă čô gơ̆. Anŭn ñu tơña, sĭt ngă mục sư. Ih mục sư lĕ ih ƀu tlaih ôh. Ñu tơña mục sư. Ih ƀuh yơh. Anŭn mục sư anŭn čŏt sum ju, ao ju, sum yâo, ao jăk mơ̆. Ñu nao hiư̆m pă, ñu suă hră mơ̆ng tung ao ñu. Hră pô pơhiăp Ơi Adai. Ñu lĕ hră anai pô hlơi ngă tui hră anai tlaih. Ƀu djơ̆ kâo mục sư kâo ngă kâo tlaih ôh ñu lĕ. Yua kâo hăng ƀing ih mơsĕ mơ̆n. Nah, ih ƀuh yơh. Ta anŭn hmâo phara ôh ta. Sĭt dŏ ih laĭ kơ anai yơh. Sĭt ngă 10 thŭn ta, 7 thŭn ta. Ƀôdah hnam tui ñu wĭt Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Ƀiă tơ jih lăm tơlơi anai sĭt rơbôh. Mơ̆ hmâo kơ bui ôh hŏ. Tơ anai, drơi ƀuh mơsĕ si ayŏng amai adơi drơi. Dơ̆ng mơ̆ 2008 tơ dŏ kơ anai. Ƀiădah ñu mơ̆ čŏng wĭt, ñu mơ̆ čŏng anŭn ôh. Dŭm blư̆ Thái mă ñu mă bruă, ƀiă hnam tui ñu đaŏ, ih ƀuh yơh. Snăn jing boh blŭ, tơlơi Ơi Adai blŭ, jing ñu ƀơ̆ng hĭn kơ đao gưm dŏ hnam ta ñu mơyang. Ƀiă anai sĭt rơbôh, Nathan Hre. Lĕ sĭt rơbôh, hlơi pô dŏ tơ anai lĕ đa sang krư̆ đăl Việt Nam, đa sang krư̆ đăl Thái sĭt ngă ñu lĕ jih jang mra. Hmâo anŭn, mă anŭn, mra ñu gư̆ nao. Đuaĭ mơ̆ng anai. Ih ƀuh yơh. Yua ñu hmâo bằng chứng. Dŏ arăng ngă jhat kơ Việt Nam. Dŏ arăng ngă jhat, Việt Nam ngă jhat kơ ană dŏ mơ̆ng tơña Đêga drơi lu lah. Ñu hmâo jih laih, ñu thâo jih laih. Ñu nao hưn hŏk nung na ñu, ih ƀuh yơh. Snăn jih tơlơi nao. Jing hmâo mơnuih Êđê drơi laĭ, sĭt si djŏl arăng wa anai rŏng ƀuh yơh. Hmơi nao laih, hmơi ngă laih tŏ anai. Ñu laĭ ih nao ka djŏ ih lăng. Djŏ mơ̆? Djŏ laih. Ih kuah mơ̆ djŏ anŏ kơtăl ôh ñu laĭ. Sĭt thâo djŏ anŏ kơtăl ih ană Êđê jŭ kŏ. Ih ƀuh yơh. Ih dưi nao mŭt quốc hội Mỹ mơ̆, ih dưi nao mŭt văn phòng tổng thống Mỹ Nhà Trắng mơ̆ mơ̆ dưi ôh. Ƀing arăng dê mơnuih arăng yơh. Mục sư arăng yơh. Tơlơi blŭ arăng yơh, kiăng pruih arăng yơh, arăng laĭ anai djuai ana kâo, anai găp djuai kâo. Ŭt thung kâo, kâo nao tơ ƀuôn Ia Khit, kâo nao tơ ƀuôn Lê, kâo ƀuh yơh dŏ cộng sản ngă snei snei, hmâo wơ̆t kŭn bằng video snăn. Ôkê, djŏ mơ̆. Ƀing ih mơ̆ dưi nao mơsĕ snăn ôh. Djŏ mơ̆. Arăng djăm hy sinh ñu pia. Msĕ si tơlơi ñu blŭ anŭn ƀuh yơh wai. Kâo nao tơ anai, kâo nao tơ anai, kâo hmâo thâo ôh si srăng jing. Si tơlơi truh kơ cộng sản ngă kâo, kâo jao jih kơ Aê Diê. Ƀiădah ñu nao phŭt phŭt truh, leh anŭn ñu rai truh kơ đa msĕ. Anŭn, snăn anŭn tŏ anŭn. Anŭn ñu laĭ kâo lŏ yăl dliê ƀiă jing mông lu leh, snăn msĕ si dŏ ih laĭ. Kơnhal tuč tơlơi blŭ Aê Diê jing yang ƀơ̆ng hĭn đao gưm nao Yuan hăm ta si ngă, kâo ƀu hmâo dơ̆ng mơ̆ng 2008. Suaih nao leh, dŏ pơ anai kâo mă laĭ anŭn ôh. Laĭ anŭn jing ƀu jăk ôh. Ƀiădah đŏk leh ră anai. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing Aê Diê laĭ hlăm hdruôm hră Mathiơ kơdrêč 24 êlan 13. Hlơi pô gir tơl kơnhal tuč srăng tlaih, ih ƀuh yơh wai. Ƀuh yơh. Ñu đaŏ yơh, ñu tlaih yơh. Ih ƀuh yơh. Hlơi pô 10 thŭn tŭ, rơkrư̆ 20 thŭn tŭ, msĕ si mục sư tŭ, UN ih mơ̆, ih mơ̆ lăn đeo kơpal lăn anŏ ñu mơ̆ ôh. Anŭn snăn jing tơlơi anŭn wai. Snăn ih kâo, snăn. Laĭ jăk lu kơ dih. Yua anŭn bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ih hmâo tlao mơ̆, lĕ hmâo pơhlŏp mơ̆, rơkâo pap ñĕ ƀing ih hmâo lăng mơi ruă ruai ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun kơ tơlơi đaŏ. Yua dah ta lu. Anŭn ta ruai kơ tơlơi đaŏ anŭn hmâo mơ̆n ôh met wa. Leh, lui kơ đaŏ, tŭ ngă tui ta ƀơi anŭn. Tơlơi ngă tui yơh, ta ƀu dưi ngă ôh jing. Đaŏ ƀơi ƀah anŭn lui mơ̆. Anŭn ngă anai ta ƀơi anŭn wơ̆t kâo lu ayŏng adơi ta hơdip lăn ala anai leh yơh. Đa đaŏ kơ prăk, đa đaŏ kơ bơnai, đa đaŏ kơ kiăng ngăn, đa đaŏ kiăng ngă mục sư, đa đaŏ kiăng pơđĭ pô anŭn ta ƀuh leh yơh. Samơ̆ abih bang bruă ta anăm lăng ôh. Tơlơi đaŏ ta anăm lăng mơnuih pơkŏn ôh. Tơlơi đaŏ ta pô, tơlơi ta pô. Ta pô ta huă sai anŭn. Ta huă ta pô, tơlơi ta pô yơh. Yơh, yơh. Dah ta ruă duăm kơ kaĭ mơ̆n, yua ta ruă kơ kiăng brơi pô dih ruă ñu brơi ta. Ta ruă ta pô ngă ta pô, tơlơi đaŏ ta tơlơi anai met wa. Rơkâo pap ñĕ, abih bang bruă. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang kơ bruă kơđi čar hmâo phara ôh. Anăm čang kơ Mi, čang kơ Prăng pơtlaih ta ôh. Abih bang bruă ta khŏm ngă. Hĭ ngă, mrô sa ta kơnang Aê Diê. Kơ ta iâu laĭ Aê Diê. Iâu wah lač kơ Aê Diê lu, leh dơ̆ng kiăng čut čur pran jua. Mi ñu thâo djru kơ ană ƀôn sang ta đưm đă ră hlâo ta djai yua kơ Mi lu leh. Prăng nao ta djai yua kơ Prăng, Mi trŭn ta djai yua kơ Mi mơ̆n. Yuan dŏ mbĭt ta tŭm gưl ta djai yua kơ Yuan. Yua kơ lĕ, abih bang yua hăng tơlơi kơƀah. Anai yơh. Yơh lĕ. Anŭn anai mông anai ayŏng adơi khăp yang mơnit tơbit mông leh anai 22 mơnit. Hmâo mơnit mông tơ ayŏng adơi mơi tlaih čun lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê. Khăp yang ană ƀôn plei pla. Jăk lu.